Абзиара шәымаз, иахьа шәахьоуп, ус анакәха, ахәыҷтәы дырраҭара амҩаԥгара иамҭоуп. Зегь реиҳа ихадоу, зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа бзызҿлымҳахаша ажәабжьқәа. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Шәара шәзы астудиаҿ аус ҳуеит ҳара. Кикариа-ԥҳа Алика. Буҭба Дамеи. Ҳара ҳалагоит ҳҭыжьымҭа. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы шәара ижәбарц шәылшоит. Ҳҩызцәа хәыҷқәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа шырхырго. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭа 60 шықәса ахыҵит. Ашәҟәыҩҩы иҿцәажәара. Аспорт жәабжьқәа. Дамеи, узызхәыцуеи абыржәы? Ааигәа жәлар ринструментқәа рыла имҩаԥысыз аконцерт сахәаԥшит. Урҭ ашьҭыбжьқәа сгәаҿы иаанхеит. Уаргьы иуҵар уҭаххама? Аиеи, даара, аха сара исылымшар ҟалап. Аинструментқәа ирхылҵуа ашьҭыбжь хаа иазкуп ҳкорреспондент Лана Лашәриаԥҳа аефир иазлырхиаз анҵамҭа. Жәлар ринструментқәа ирхылҵуа ашьҭыбжьқәа аԥсабара ашьҭыбжьқәа кыр иреиԥшуп, урҭ угәаҵанӡа инеиуеит. Сара уажәы сыҩналоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа, уа рҽазыҟарҵоит ахәыҷқәа. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭа сынтәа 60 шықәса ахыҵит. Ара аҟазара злоу ахәыҷқәа рзеиҿкаауп ашәаҳәаратә хор, акәашацәа ргәыԥ. Иҵегь аус ауеит ахәыҷтәы оркестр. Афилармониа ахыбраҿ аиубилеитә концерт иалагаанӡа ҳара ҳҭыхратә гәыԥ уахь имҩахыҵит. Аоркестр анапхгаҩы Денис Арухааи арҵаҩы Мариана Рышԥҳаи зныкымкәа игәарҭоит аоркестр ақәгылара иахьынӡазыхиоу. Ибыхьӡу, бхы ҳардыр. Амиџьба Аманда. Бызлахәмаруа аинструмент иахьӡу? Сызлахәмаруа аинструмент иахьӡуп ахымаа. Хәыҷык баҳзыхәмарыр ҟалома? Ааи. Аинструментқәа рацәоуп, бара ахымаа залыбхи? Сара ахымаа аҿы раԥхьаӡа саныхәмар, избеит ашьҭыбжь ԥшӡақәа шахылҵуаз. Убри аҟнытә сара иалысхит ахымаа. Аҩымаа, ахымаа, аҿырпын, аԥҟьарца, аҟаԥ-ҟаԥ, аҟьаԥ-ҟьаԥ, аҵәҵәақәа рыбжьы зхылҵуа, абыжьгәаҩа зхылҵуа, ачамгәыр уҳәа жәлар ринструментқәа рыҟны ҟазарыла ихәмаруан ҳҩызцәа хәыҷқәа. Сара сацклаԥшуан урҭ рыхәмаршьа, ишԥаԥшӡоу арҭ амаҭәарқәа ирхылҵуа ашьҭыбжь ссирқәа, ишԥаԥшӡоу ҳара ҳҩызцәа реицыхәмаршьа. Маӡаӡам аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа зегьы ишреиӷьу. Шьоукы ашьха аҳауа зҩыда рфарц аҳаракырахь ихалоит. Даҽа шьоукы ақыҭақәа рахь сасра рыуацәа рахь ицоит. Зегьы дара ишыргәаԥхо аамҭа рхыргоит. Аҟәа ақалақь аҟны инхо ҳҩызцәа ирымоуп аҭагылазаашьа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны рыԥсы ршьарц. Руак даҭааит Милена Ҭачлиаԥҳа. Ҳҩызцәа хәыҷқәа рыԥсы шыршьо ҳбарц, ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ашкол Альфа. Ара гәазыҳәара змоу ахәыҷқәа рзы еиҿкаауп аԥхынтәи аԥсшьара. Ашкол анапхгаҩы Фатима Дауҭиаԥҳа илаԥшьгамҭоуп. Аԥхынра зегьы агәазыҳәара змоу ахәыҷқәа ари ахыбраҟны гәырӷьарала рыԥсшьара мшқәа рхыргарц. Ашьыжь асааҭ 9 инаркны, ахәылбыҽха асааҭ 7-нӡа ахәыҷқәа ара иҟазаауеит. Ари ашкол аҟны аус зуаз арҵаҩцәа гәыԥ-гәыԥла ишаны аусхкқәа рхахьы иргеит. Иҟоуп абызшәа гәыԥ, уа хәмаррала абызшәа амаӡақәа дырҵоит. Аҟазара гәыԥ аҟны аоригами, ақәырҷабра, аҿыханҵа, апластилинқәа ҳара уҳәа есҽны еиуеиԥшым аусхкқәа дырҵоит. Ҷыдала акәашара, иара убас ашәаҳәара рҵоит. Арҵаҩцәа рхы иадырхәоит имариоу арҵашьа. Ари ахыбраҟны иҟоуп ҩышықәса зхымҵыц рзы агәыԥ, абжьаратәи агәыԥ, иара убас сынтәа ашкол ахь ицо рзы агәыԥ. Ара зыԥсы зшьоу ахәыҷқәа рымш еихшоуп абас. Ашьыжь амшын аҭалара, аҭаалым ҟаҵара, ампыл асра, нас еиуеиԥшым агәыԥқәа рҟны аусура. Мышкахьы хынтәк акрырҿарҵоит. Игәырӷьоит, ихәмаруеит, рыԥсы ршьоит. Ҳара излаҳбаз ала, ҳҩызцәа агәҿыӷьха рымаӡам. Ахәыҷқәа зегьы иаҳзааигәоуп алакә дуне. Ҳара ҳкорреспондент Валериа Гәмааԥҳа диҿцәажәеит алакәырҿиаҩ, ашәҟәыҩҩы. Ҳарҭ ҳацәшәашам, Абгалаџ, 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 Мушь, уабаҟоу, Қәасқәалаџ, Қәасқәалаџ, Қәасқәалаџ? Арҭ алакәқәа ҳзызҩыз сыԥшаарц сҭахеит. Мшыбзиақәа, Валентина Асҭамыр-иԥҳа, снеир ҟалома? Уа, бзиала баабеит, дад. Валентин Асҭамыр-иԥа, сара издыруеит шәара алакәқәа шышәыҩуа, шәышԥалагеи? Ихәыҷымкәа идухахьада, саргьы ахәыҷы рҟынтәиоуп сахьаауа. Уи аԥхыӡ иахьагьы салоуп сзалымҵӡакәа. Сара уамашәа сшәызҿлымҳауп ахәыҷқәа, шәара шәдунеи сашьклаԥшуеит. Шәара шәыхьӡала исырцәажәоит аԥстәқәа, аԥсаатәқәа, агыгшәыгқәа. Сара ԥыжәара зысҭо амҽыӷра, амч акәӡам, сара ԥыжәара асҭар сҭахуп агәеилыҷҷара, ахшыҩцҳафырра, агәыразра, аҳалалра. Уа, хәлыбзиақәа хәыҷқәа! Сааит иахьа снапырҟәыҷуа. Сеиԥшым, сеиԥшымхеит уажәык, исзаамгеит шәа шәзы фатәык, ма аахырк, ма даҽа хаатәык. Анцәа иҳәозар, уигь ҳахьӡап. Ԥшӡала, иҵегьы ҳаиқәшәап. Аха усгьы смааит баша, ҭаҵәахк сымоуп, гәырӷьаҿҳәаша. Шәара рыгәра жәгома шәфырхацәа? Сара сфырхацәа рдунеи агәра згоит. Ахәыҷқәа рҟынтәи ауп ихьаазгаз дара рхаҿсахьақәа, ахәыҷы иччара агәра шызго еиԥш, ахәыҷы иҵәыуара агәра шызго еиԥш, сфырхацәа рыгәра згоит, сгәы иҭоуп, сыԥхыӡ иалоуп. Ауаҩы алакә иҩырц азы игәаҿы маҷк дхәыҷызароума? Аду алакә зыҩуа заҟа дхәыҷу аҟара, убриаҟара дыцқьоуп, убриаҟара ииҩуагьы ахьхьа-хьхьаҳәа ахәыҷы игәаҟынӡа инеиуеит. Алакә инаҷыданы уаҳа ахәыҷқәа рзы ишәыҩуеи? Ахәыҷқәа рзы сара изыҩуеит ажәеинраала хәыҷқәа, ацуфарақәа, ҿырԥштәык шәзаазгап шәҭахызар, ажәеинраала хәыҷы иахьӡуп «Анацәкьарақәа рҭыӡшәа». Анацәа ду, еи, иҳәеит, аӡы сырган сгеи, иҳәеит, анацәкьыс хәыҷ, мап, аҳәеит, сизхәыҷып, сҭахап, аҳәеит, анацәа ду, хәааит, рҳәеит, иҳаибарбап, уааи, аҳәеит. Анацәкьыс хәыҷ, уу, аҳәеит, шәсыцхраа, сызҭаху, аҳәеит, агәылацәа неит, рҳәеит, ҳашьигәын урхеит, рҳәеит. Амацәа азнацәа аат, аҳәеит, ашьацәқәыԥ уасыргап, аҳәеит. Ахысга анацәа сшәақь, аҳәеит, иццырҟьоит агәақь, аҳәеит. Анацәа ду, шәан, рҳәеит, бааины бсыцхраа, сан, аҳәеит. Ари ажәабжь сарӷьаҭа ҷкәын агәы нханы исанаҳәеит. Сара алакәқәа рыԥхьара даараӡа бзиа избоит. Салагар исзыҩру? Дарбанзаалакгьы ауаҩы иԥсҭазаара алакә ахаҭаԥсаҭоуп. Уи аиҭаҳәароуп иаҭаху амала. Идуӡӡаны иҭабуп. Уажәшьҭа аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Ажәа лаҳҭап акорреспондент Сариа Гәымаԥҳа. Иахьа ҳара еилаҳкаауеит акикбоксинг закәу. Кикбоксинг. Ари Америка аҿиара зуз еиндаҭлароуп. Маҷк абокс аелементқәа алазаргьы, арҭ ахкқәа еиԥшым. Иаҳҳәап, араҟа аспортсмен алшара имоуп шьапыла еиуеиԥшым ацәеишьхәҭақәа ааха рыҭара. Аԥсны ари аспорт хкы ааигәоуп ианҿиа, аха уажәнатә зҽазыҟазҵо аспортсменцәа рхыԥхьаӡара 30-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Гәдиса Хьыбба ԥшьышықәса инарзынаԥшуа ари аспорт хкы далоуп. Уаанӡа иара аҭаҷкәымҟьара дазҟазан. Гәдиса ареспубликатә турнирқәа дыриааихьан. Анаҩс акикбоксинг афедерациа ахада Џьон Аҭәмаа напхгара зиҭо аспорттә зал ахь дымҩахыҵит. Иахьазы Гәдиса абаҩхатәра злоу ақәҿиара аазырԥшуа спортсменуп. Исашәҳәа, ицәгьоума ари аспорт ахкы? Ааи, ицәгьоуп, аха иуҭахызар зегь улшоит. Исгәаԥхеит, избанзар ара, ну, саныхәыҷыз аисра бзиа збон азыҳәан, иаразнак абокс ахь сцеит. Акикбоксинг акыр иџьбароу спорт хкуп, аха араҟа аҭыԥҳацәагьы рхы аадырԥшуеит. Санааи зны иуадаҩын, ааи, нас уажәы хәыҷык имариоуп ҳәа сгәы иаанаго. Уажәы аисрагьы бзиа избон иара саныхәыҷыз. Ара иҟоуп ҳәа ианыздыр, арахь сааит, арахь аисра салагеит, исгәаԥхеит, саангылеит. Ари азал аҟны зҽазыҟазҵо акикбоксиорцәа рдунеи хәаԥшышьа ҭбаауп. Убас Лаша Хьиба иаҳзеиҭеиҳәеит адунеи аҿы еиҳа иаликаауа аспортсменцәа зусҭцәоу. Аспорт аҿы даара, даараӡа исгәаԥхоит ММА аҿы Конор Макгрегор. Уи даара иӷәӷәаны, дыӷәӷәаны дықәԥоит. Иҵегь исгәаԥхоит Хабиб Нурмагомедов. Уи иахьӡи, Конор Макгрегор апоиас ииҭаху имихыр иҭахуп. Убри изыҳәан даара бзиа дызбоит. Аспортсменцәа рҽазыҟаҵара анызба, саргьы ҽаршьцыларак ҟасҵарц сҭаххеит. Ииашаҵәҟьаны, иуадаҩу спорт хкуп акикбоксинг. Иҷыдоу аҽазыҟаҵарагьы аҭахуп. Аха сара шәсазҵаауазар, акыр илахҿыхуп. Иазгәаҭатәуп, ииуль 7 рзы акикбоксиорцәа ҿарацәа аԥхьара шрымоу Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика имҩаԥысран иҟоу аиндаҭларахь. Уажәы дара рхы шьҭымхӡакәа уахь ацаразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Сариа Агәмааԥҳа, Леон Адлеиба, Ахәыҷтәы жәабжьқәа. Уажәшьҭа ихҳакәшоит ҳдырраҭара. Ҳаиқәшәоит иааиуа амчыбжь азы. Астудиаҿ аус ҳауит ҳара, Кикариа Ԥҳалика, Быҭәба Дамеи. Настәи ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абзиараз. Абзиараз.